Indahiro yanjye. Muranja wamara iteka watewe n'Imana yawe. Intara y'amateka mu kahise. Muranja wamara iteka watewe n'Imana yawe. Abana bawe tuzogukorera. Muranja wamara iteka watewe n'Imana yawe. Ewe Muramvya w'urundi. Murakoze. Jewe nitwa Ciza Egide, nkaba naje mva mu ntara ya Bujumbura, ngaha i Muramvya ku musozi Remera, gushigikira abo turi kumwe arongoye urunani rw'abarozi b'inkwavu mu Burundi, Plateforme de Cuniculteurs du Burundi. Urunani rumaze rugera ukwezi imyaka 2, aho uno munsi yateye iteka ryo kugenderwa na nyakubahwa umukuru w'igihugu. Ego, mbega tugiki ngaha, aha wari bwahaze? Oya, ni irya mbere jeje ngaha. Yego, wahasanze gute urabura urugo ruhongore rwiwe? Nashimye cyane inyubako, ndashima inkwavu afise n'abakozi, isuku. Harakanye, ukabona yuko yiteguriye kurinda inkwavu ziwe imbeho. Yego, kubera iki none uno munsi muri ngaha? Twashimye kuvuga kugira ngo nk'urunani rw'abarozi b'inkwavu mu Burundi twereke abandi ko ubworozi bw'inkwavu mu Burundi buriko burafata intumbero nziza, kugira ngo Abarundi bamenye urukwavu ko rwororwa, kandi bamenye ko hariho abantu bamaze kubigira nk'umwuga. Ku rwego rw'igihugu duserukira aborozi barenga 100 kandi boroye inkwavu zirenga 100. Ni ukuvuga Ni ukuvuga umwe umwe arenza inkwavu 100 100. Yego. Yego, nko mwe muri koperative iwanyu mufise zingana gute? Ahubwo atari kuri koperative iwacu, ko kuri muri koperative harimo benshi barenze 100 umwe umwe. Na jeje nyenda arenze 250. Hariho n'uwufise 700. Hariho n'uwufise 400, 300. Yego, mwumvise nk'abantu b'aborozi b'inkwavu bumvise ko nyine icyubahiro ariko arabagendera, murabona ko mwaje gushigikira mugenzi wanyu, mwiyumva gute? Ni iteka rikomeye cyane, kuko nk'ubworozi bw'inkwavu ntibwari bwafata umurindi ku rwego rw'igihugu umenyekana, ari naco gituma ariko harabaho n'ingene bwoja mu bworozi buzwi mu gihugu, ico bita stratégie nationale cuniculture, habe intumbero irashe y'ukuntu ubworozi bwororwa, kurya bashigikiye korora inka, korora ingurube, n'inkwavu zishigikirwe, uwo umugambi w'igihugu. Yego, mwatubwiye yuko muri cegera cy'uwurongoye urwo runani rwanyu. Mbega nk'abatazi ibyo bijyanye n'ubworozi bw'inkwavu neza neza, uno munsi murabona umukuru w'igihugu ariko arabashyigikira, ariko arerekana ko inkwavu zifite akamaro kadasanzwe. Akabirya kari muri ubwo bworozi ni akahe, mwebwe mumaze kubijyamo neza neza? Ku busanzwe twaramaze kubisigura kenshi ko urukwavu ari igitungwa cunguka cane n'ingoga, kandi ni igitungwa gifise inyama nziza, itagwaza, ni igitungwa kidasaba ahantu hanini, ni igitungwa coroshe ro korora. Muri ico gihe rero ni akamo dutera Abarundi bose babishoboye kuva hasi bakorora, kugira ngo babanze baronke muri wa mugambi dufise w'igihugu wo ko umunwa wose uronka ibyo ufungura, naho kanyama karakenewe. Hanyuma umufuko wose urose amafaranga no gushora, ni igitungwa wikora ku mwanya wari wose, ukeneye amafaranga makeyi ugaheza ukagurisha bitakugoye. Rero ni muri iyo ntumbero tuvuga tuti ubu bworozi bushigikiwe cyane bwoteza imbere igihugu mu mwanya muto. Yego, uri umwe mu borozi b'inkwavu mugabo bava mu gisagara cya Bujumbura. Ni akahe kamo ku banyagisagara ko bobo mu mirimo bashinzwe atari iy'ubworozi bo bikora gute? Abanyagisagara ca Bujumbura barashobora kubikora, kuko aho baba barashobora korora inkwavu nkeya, hanyuma bakazigaburira, hama bakeneye ibyo bafungura mu nyama bakeneye bakazikorako. Ababa ku mpera z'igisagara hoho haracariho naho kurima, hariho ibiyaya, kandi inkwavu zirarya kijambere nka kurya kw'inka, ibyo bita sondomayisi na sondori biraboneka mu mabutike n'amamagaza amwe adandaza ibyo kurya by'inka, by'ingurube. Nabo barashobora korora bakagaburira inkwavu kurya tugaburira inka n'ingurube. Rero nabo kumva yuko no mu gisagara bahorore, kuko ibi nk'irengarenga, amashu, ibishishwa by'ibiraya, ibishishwa by'ibijumbu ntibobita, inkwavu zirabirya neza cane. Yego. Imbere yo kurangiza, uwasubira ukibutsa abokenera Ciza Egide aho uwo musanga nuko ntuwo murongo. Ego, jewe bosanga i Bujumbura muri komine yagutse, ubu ni komine Ntahangwa, zone ikaba ari Rubirizi. Yego. Yego, ahantu bita ku Mararo niho tuba. Telefone? Yego, telefone ni 69 116 995, ikaba ari nayo ikora no kuri WhatsApp. Murakoze cyane.